Dios ta mira boso. Dios tin atenshon pa kada un mucha, kada un hóben, kada un adolesente. Boso ta importante dilanti Dios. Dios a yama nos komo mayor, di nos komo esnan ku a bai dilanti di boso, pa nos por ta e bon ehèmpel den kondukta, den nos, nos kon nos kon nos ta Buska di Dios. El a manda nos pa nos bai mas profundo den e Palabra, pa nos por tin palabra pa duna boso, pa boso konosé e Palabra di Dios puro i santu, pa boso por sigui ku e obra di Dios aki, manera Dios a yam'é, un obra di santidat. Dios a yama nos komo mayor den kada ehèmpel, kada mensahe, rumannan, si boso no a siguié, bo lo skuch'é, Bai i pidi Dios trata ku boso personal komo famia, komo mama, komo tata, komo lider, maestranan, pastor. Di bèrdat e programa Amo ku nos a wòrdu prepará p'e ta realmente den Dios su boluntat. Ku nos skucha kiko Colombia ta hasiendo ku mucha, ku hóben, adolesentenan, Dios ta preparando nos komo lidernan Pa nos por sigui ku e legado aki. Laga nos sigui buska di Dios, rumannan. Dios realmente ke algu nobo. Muchanan, habri boso kurason pa Dios. Hóbennan, esaki ta e úniko kaminda. Di bèrdat no tin otro kaminda. Esaki ta e úniko kaminda ku ta Kristu. I esei Dios a trata ku mi, Dios a konfirmá mi, i realmente ku mi ta gradisí Dios. Tabata fuerte físiko, manera pastor a bisa, m'a pensa lo mi no por, kasi m'a kanselá. Pero realmente mi ta gradici Dios y cada ruman cu a duna mi un man cu mi kes casa cu nos dos yunan chikito. Sigur no ta facil ni como bo so soltera, pero sigur como famia cu dos yu chikito no tabata facil, pero mi ta gradici Dios cu tog nos hacié y mi sa cu Dios tin un plan pa nos bida y cu nos cada un. Dios sigui bendiciona rumannan. Gloria al Señor, amén. Dios es bueno y Dios es grande. Amén. Generaciones. De generación a generación. Y eh, tenemos los textos. Ustedes pueden, creo que ustedes han visto la convención. Si no han visto, está ahí en, el internet. Pero yo escribí los textos que voy a compartir con ustedes también. Amén. Pegue mic, dicho please. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Estas Amén. cosas. Todo, todo está. Dios es bueno, Dios es grande. Bondye bon, Bondye gran. Alabanza, el diablo está enojado, hermanos. Dyab la fache. Si le cuento cuántas cosas no salieron bien hoy, alabanza al Señor. Li rann kont ki bagay yo pa soti byen jodi a. Es que el diablo está enojado. Paske dyab la fache. Estamos enfatizando crecimiento. N ap enfantize grandisman. Generaciones habla de crecimiento. Jenerasyon pale de grandisman. Tiene que ver el deseo de nosotros, cada uno de nosotros. Li fè nou wè chak nan nou menm. De cada día crecer. Chak jou n ap grandi. De cada día mejorarnos en el Señor. Chak jou nou kapab amelyore nan Senyè a. O no, hermanos? Amèn, wi non? Amén. Generación a generación. De jenerasyon an jenerasyon. Dios dijo a Abraham. Menm jan Bondye di Abraram. Dios confió, él es amigo de Dios. Bondye konfye li al se zanmi Bondye. Y después lo vamos a predicar también. Aprè nou pral preche tou. Él dijo, yo sé que Abraham. Li di, mwen kwè ke Abraram. Va a enseñar a sus hijos. Ap bay yon siy nan pitit li yo. A caminar en mi camino. L ap mache nan chemen m yo. Por eso era amigo de Dios. Se poutèt sa l te zanmi Bondye. Él dijo, voy a esconder esto para Abraham. Mwen pral kache sa pou. Èske m pral kache sa pou Abraram? Yo sé. Mwen konnen. Que él va a instruir sus hijos. Mwen li pral enstwi pitit li yo. Es mis caminos. Nan chemen sa a. Porque ya nosotros estamos pasando, pero tu generación. Nou menm nou ap pase, jenerasyon nou yo. Los hijos, los Pitit nou yo. nietos que vienen. Pitit pitit nou yo. Nosotros. L ap vini ki nan nou, nan nou menm. Darles. Yo. Darles, dunana. Nou dwe ba yo. Amén. Para que ellos puedan seguir. Pou yo kapab kontinye. Con lo bueno que hemos recibido de Dios. Pou se byen ke pou nou kapab sèvi Bondye. Pero nosotros somos los Nou menm tou, responsables. se nou ki responsab. Usted es señor de su casa. Mwen menm ki se mèt No su kay mwen. esposa. Se pa madanm mwen. Ni tus hijos. Ni pitit Usted ou. como varón de casa. Ou menm ki se mèt kay la, se Bueno, gason an. hermanos, generación a generación. De jenerasyon an jenerasyon. Dios va a pedir a usted responsabilidad. Bondye pral mande ou responsabilite. Tocante usted y su casa. Kont, kont, Tocante usted osijè de ou menm e lakay ou. Qué hizo? Kisa ou pral fè? Kisa ou te fè? Kòman w te fè leve yo? Alabanza al Señor. ¿Cómo puede alabar al Señor? Kòman yo kapab loure Senyè a? Amén, hermanos. Amén. Tenemos un testimonio más en esta noche. Nou gen yon temwanyaj anplis. Nuestra hermana Wendy también tiene un testimonio. Sè Wendy gen yon temwanyaj. De lo precioso que Dios. Presye ke Bondye. Hizo allá. Te fè pou li. Hermano, cuando ya hemos alquilado los carros. La, frè m yo, nou te lwe machin yo. Y corriendo en una caravana de cinco carros. Nou te kouri avèk 5 machin nan yon karavàn. En Colombia. Nan Kolonbi. Yo dije, qué locura. M di sa se bagay moun fou. Quién mete su mente a manejar en Colombia? Kisa ki mete nan tèt nou pou nou kondi nan Colombia? Pero Dios nos guardó. Bondye pran swen nou. Y Dios nos cuidó, aleluya. Bondye ede nou. Hermano Wendy con nosotros. Sè Wendy avèk Gloria nou. a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Amen. Manera nos rumannan ome bisa, manera nos pastor tambe bisa, e tabata un tiki fuerte, pero tabata bale la pena. Amen. Gloria al Señor y ta anima cada un tambe pa siguiente bia pa nos tur bai. Amen. Ami mes tabata un di e chauffeurnan di un di e autonan y e tabata fuerte paso bo mester ta bo mester tin forsa pa lanta trempan mainta, bo mester tin forsa pa bo ta atento na e mensahe, bo mester tin forsa pa despues pa bo kore e auto den e kaminda super druk di Colombia ei, despues pa bolbe bai atardi. Dus e tabata un tiki fuerte pero e tabata bale la pena. Amen, gloria a Dios. Ami a gosa, prome bia na Colombia, ami a gosa masha. E ambiente tabata ta agradabel, dushi. Amen, gloria al Señor. Y cada un di e mensahenan, e prome mensahe mi a haci anotacion y mi a mand'e pa pastor. Pastor a pidi mi pa mi sigui haci'e tur e sobra mensahenan. Pues mi tabata extra atento na e kada un di e e predikadornan lokual ku nan ta prediká pa mi hasi anotashon amèn i rumannan kada un di e mensahenan aki tabata papia literalmente lokual ku nos a haña akinan na Boneiru kaba rumannan kada un di nan e ta papia di disipulá bo kreyentenan lokual ku nos pastor ta hasiendo kaba disipulá nos siña nos pa nos por krese pa nos por ta mas profundisá den e palabra paso si nos ke kosecha di treshen Nos mester ta prepará, manera e predikadó a bisa, bo mester, ora ku e kreyentenan yega, nos mester ta prepará, nos konosé e palabra pa nos por duna nan, pa nos por siña nan. Nan a papia di pasa antorcha, ke manera esei ta ke manera di di sigui prediká. Ora mas almanan nobo ku bin, nos mester ta prepará pa siña nan. Gloria al Señor. Kada un di e mensahenan ki ta papia, tabata papia di kresementu. Locual cu ta e vision y mision cu nos tin aki na Boneiru, amen, pa crecemento aki di nos iglesia. E tabata un un experiencia masha tremendo. Mi ta anima rumannan pa siguiente bia pa nos tur bay, amen. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan, amen. Gloria al Señor. Dame un aplauso al Señor. A Señor, aleluya. Un aplauso, un aplodi Señor pi fò. Dios es bueno, Dios es grande. Bondye bon, Bondye gran. Y Dios es maravilloso, Bondye hermanos. mèveye, frè m yo. La próxima semana Semèn pwochèn, vamos a tener nuestro semana de retiro. nou pral genyen semèn de retire. Vamos a tener dos Retrè. predicadores. N ap genyen de, de prèch. Vamos a tener dos N ap predicadores. genyen de predikatè. El, el pastor Pablo dijo, Pastè Paul di, Pablo, Yo quiero mandar dos predicadores, ¿qué piensas? Mwen vle voye de predikatè, kisa w panse? Yo dije, claro. Mwen di, wi. Qué bueno. E bon. Aunque aquí yo pensaba en los gastos, pero Mwen amén. bliye m ap panse de depans yo. Mwen di, amèn. Y después él dijo, Apre sa, Colombia va a pagar uno. Me dijo, amén, mejor Mwen di, aún. ah, Colombia ap peye youn. Mwen di, amèn, glwa a Dye. Dios es bueno. Bondye bon. Desde el martes vamos a empezar. Depi madi n ap kòmanse. Hasta el domingo. Jiska dimanch. No falte ningún servicio, hermanos. Pa manke yon sèvis. Amén. El presbítero pastor Álvaro Nino va a venir otra vez. Presbitè Álvaro Nino ap vini ankò. Y también un otro reverendo presbítero Raúl Bejarano. Yon lòt presbitè toujou ki reveran Raúl Ravalo ap vini tou. Va a venir para ministrarnos. Pou l kapab vini ministre. Este retiro es la clausura de este mes. Retire sa se tèt final mwa a. De este mes de búsqueda. De mwa de chèche. Y como ustedes lo saben. Kòm nou konnen. Siempre lo clausuramos con un ayuno. N ap fèmen l avèk yon jèn. Lo terminamos con un ayuno. N ap fini l avèk yon jèn. Amén, hermanos. Y E. En honra de nuestro hermano que ya no está con nosotros. N ap onore frè nou ki ansanm avèk nou. Vamos por tres días. Nou prale pou 3 jou. Por tres días. Pou 3 jou. Yo no sé, yo no conozco mi cuerpo más, alabanza Mwen al pa Señor. konnen kò m pa ankò. Créeme, hermano, todo, Mwen todo, kwè. todo cambió. Tout bagay chanje, kwè m frè m, tout bagay chanje. Amén. Cuando uno siente algo, dice, ah, ok, es esta cosa o tal cosa, o, o tengo que ir al baño, tengo que ir. M dwe al Todo, todo benyen. cambió ahora. Tout Tengo que bagay aprender- chanje nan mwen menm. Tengo que aprender a conocer mi cuerpo de nuevo, Mwen vle aprann pou m rekonèt kò mwen de nouvo. pero por fe voy a ayunar esos Pa tres lafwa días. mwen prale a 3 jou. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Pide a Dios Mande Bondye. que usted también puede ayunar por tres días, Ou hermanos. menm tou ou kapab fè jèn pou 3 jou. Amén, pero si no puedes, si no, Si ou pa kapab, si si tienes fe para un día, un día, un día, amén, también si es ou gen bueno. lafwa pa yon jou, yon jou, yon jou, Eso, amèn. eso quiere decir Sa vle di, que el viernes en la mañana tenemos culto. vandredi maten gen sèvis. Es una inversión muy grande, hermanos. Se yon envestisman trè gran. Toma libre este día y venga. Pran lib nan jou sa, vini. El sábado de la mañana Samdi maten, hay culto. gen sèvis. Dos pastores. De pastè. Mire, hermano, cada campaña que hacemos, Chak revèy ke nou fè. estamos live. Alelouya. Me dicen que no estamos live y ahora estamos live. Estoy hablando cosas que... Glwa a Dye, alelouya. No sé con quién estoy pescando. Con Pedro. o con Alabanza Pablo. al Señor. M pa ka konn kiyès, ku Pyè oubyen ku Pòl. A ver, hermanos. Seguimos. N ap kontinye. Nos va Juni Camila también tiene un testimonio. Frè Juni Camila vin ak yon temwanyaj. Aleluya. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Cuando ta contento awe nochi? Amen. Ta mi ta contento. Gloria a Dios. Amen. Mi ta bay corto. Amen. Hermano, mi ta hopi contento. Gloria a Dios cu Dios a permiti. Gloria a Dios cu mi tambe ta ta den e convencion. Manera ruman a bisa, hermano, tabata tremendo. Amen. Dushi, nos a pasa bon. Hermano, m'a gosa e armonia cu nos cada un ta tin como rumannan. Gloria a Dios cu ta loke Señor, nos pastor a siña nos. Amen, nos tabata den armonia un cu otro, gloria a Dios, na paz, amen, cu otro. Nos tur a comprende otro, gloria a Dios, amen. Y ami, ruman, fe ora cu m'a drenta, nos a bafi auto cu nos a yega e prome dia, gloria a Dios, cu nos tabata cana bay aden pa nos drenta e convencion, gloria a Dios. Hermano, e presencia di Dios, nos tabata canta un alabanza, pastor ta corda e alabanza cu nos tabata canta? Mi ta cord'e, nos tabata canta un alabanza, anto despe ora cu nos a stop, Di canta alabanza, hermano, mane un presencia di Dios a baha riba nos asina fuerte, como a bisa ruman, mi ta sinti algo poderoso a baha riba mi, gloria a Dios. Hermano, un coriente tabata core den mi curpa asina fuerte, cu mi a puntra e pastor cu tabata nos dilanti, of ta pastor a bisa prome, mi tambe ta sintié, anto e pastor tambe cu ta meimei tambe a bisa, E tambe ta sinti e presencia riba su bida, hermano. Un gloria tremendo ora cu nos a drenta, cu nos a cuminsa alaba Dios, hermano. Dios a quebranta un manera especial, hermano. Tin rumannan tambe cu wordo quebranta, hermano. E alabanza tabata tremendo, hermano. Dios a trata cu mi bida un manera especial, hermano. Mi hay un forsa asina grandi cu mi tabata pidi Señor, manera ruman Naomi bisa. Bo peticion pone den man di Dios y Dios ta contesta bo, gloria a Dios. Hermano, mi pidi Dios algo poderoso, Dios a dunami. Amen, y mi ta contento, gloria a Dios. Hermano, Dios haci maravilla, hermano. Mi no por expresia asina tanto, gloria a Dios, mi hermana, di e tushi cu e tabata ta. Hermano, y cada mensahe Dios tabata papia na cada un di nos su bida, manera ruman Wendy bisa, semper pastor a duna nos e mensahenan. Hermano, Dios a papia ku nos bida di un manera espesial i nos haña e booster, e booster ku nos tin mester pa nos sigui avansá. Wou ki ta sali, nos tin ku sali hambrá i hasi e trabou di Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Un aplauso fuerte pa e Tata, Yu i Spiritu Santu. Gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Amén, hermanos. Era tremendo, de verdad. Cuando llegamos desde el, en el, el Aleluya. parqueador, Lè nou rive lòt bò a. Amén. Estábamos caminando allí en el, Nou t ap mache donde anndan. pusimos los carros. Nou al chèche machin yo. Y el pastor Nelson de Venezuela estaba cantando y nosotros y nos, Pastè Nelson de Venezuela estaba de cantando. Venezuela t ap chante. Y nosotros también. Nou Y menm se tou. sentía ya la gloria sin entrar en el La lugar de nou convención. santi prezans lan. Gloria, glwa. Sin entrar en el lugar de convención. San nou pako rantre nan konvansyon an. Alabanza al Señor. Era precioso. Li tap, li te presye. Era muy maravilloso. Li te trè mèveye. Crecimiento. Grandisman. Si usted quiere crecer. Si w vle grandi. Tiene que saber en qué tiene que crecer. Ou dwe konnen ke ou dwe grandi. Si usted quiere crecer. Si w vle grandi. Tiene que enumerar. Ou dwe enimere. Las cosas. Bagay yo. En el cual hay falta. Nan kisa ke ou manke. Para conscientemente. Pou konsyantman. Orar a Dios. Priye Bondye. Y poner de su parte. Pou mete l nan pati pa w la. Para crecer. Pou kapab grandi. En todo podemos crecer. Nan tout bagay ou kapab grandi. Cuando presidimos podemos crecer. Lè w ap prezide ou kapab grandi. Tocar un instrumento podemos hacerlo mejor. Lè w ap frape yon mizik la ou kapab fè l pi byen. Cuando cantamos una alabanza lo podemos hacer mejor. Lè w ap chante yon alabanza nan Senyè a ou kapab fè l pi byen. Amén. A veces escucho hermanos. Gen pafwa m tande frè m yo. Cantar las mismas alabanzas. Nou chante menm chante a. Por ya 10 años. 10 ans pase. Y hacen las mismas los mismos errores. Nou fè menm erè a. No sé. M pa konnen. Yo me quedo extraño. Men sa etranj. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, frè m yo. Si usted quiere crecer. Si w vle grandi. Usted puede crecer. Ou kapab grandi. Amén. No es fácil. Li pa fasil. Amén, detectar, decir, ok, en esto. Ou kapab detekte sa, En esto, sa, en esto. se sa. Tengo que mejorar. M vle amelyore l. Y voy a dar pasos para mejorar. M pral fè yon pa pou m kapab amelyore. Es más fácil. Li pi fasil. Cuando tocan esos puntos. Lè w touche pwen sa. Usted hacer como el soldachi, el, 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 el soldachi, ¿saben qué es soldachi? Ou konn sa ki rele sòlda? Soldachi. Sòlda. Es un animalito, Ingrid sabe qué es? Si, e te un ti kwèl po li. Caracol, caracol Solda. con piernas. Amén, camina así. L ap mache konsa. Y tiene, tiene un cascarón sobre su hombro. Li gen yon po sou li. Y se mete adentro, amén. Li, li antre anndan po a. Y cuando uno lo toca. Lè ou touche l. ¿Qué hace? Zip. Li floup, l antre. Así nunca vas a crecer. La, li pap janm grandi li menm. Hay cristianos así, amén. Gen kretyen konsa. Toca, ups. Lè ou touche l, l antre. Y cuando siente que no hay nada más por ahí. Lè l santi pa gen anken moun la. Salen otra vez. Li sòti, li kont sòti ankò. Eso. Sa. No les deja crecer. Li pap kite w grandi. Alabanza a Jesús. No puede ser. Nou kapab fè. El cristiano que Dios quiera. Yon kretyen ke jan Bondye vle l la. Que usted sea. Ke w sa w vle a. Si usted tiene la actitud. Si w gen aktitid. Del caracol. De sòlda. Amén, hermanos. Amén. Algo que un hermano dijo. Algo que un, un pastor pre, predicó. Yon bagay pastè a preche. Amén. Estamos de generación en generación. Li di de jenerasyon an jenerasyon. Y qué pasamos a nuestra generación? Ki sa k ap pase pa lòt jenerasyon an? Cuando tus hijos te ven. Lè pitit ou a wè. En qué están orgullosos? Nan ki sa ke li gen ògèy? O sea, yo quiero ser como mamá. M vle tankou manman m. Yo quiero ser como papá. M vle tankou papa m. Qué quieren ellos imitar de usted? Ki sa ou vle pou yo imite de ou menm? Y el pastor De pastè. Ayala dio un ejemplo. Pastè lòt bò a bay yon egzanp. Que la mamá cangreja. Manman manman krab la. Estaba enseñando a su hijo a caminar. Li t ap anseye pitit li yo mache. Y estaba forzando a su hijo, poniendo presión. L ap fòse pitit li yo, li ap ba yo presyon. Para que ande delante, así. Pou yo mache vè lavan konsa. Amén. Y está poniendo presión, y hijo. L ap ba yo presyon pitit. Y él dijo, pero mamá, usted siempre anda así. Manman, ou sèlman ou mache konsa. Y ahora quieres que yo ande así. Enben ou vle pou mwen pou m ap mache devan. Amén, hermanos. No podemos pasar. Ou pa kapab pase. Lo que no tenemos. Sa ke ou pa genyen. Si no tenemos. Si ou pa genyen. Podemos recibirlo de Dios. Ou ap resevwa Bondye. Amén, hermanos. Eso es muy importante. Sa trè enpòtan. Y, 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 los pastores dijeron también. Pastè a di tou. Se levanta una generación. Leve yon jenerasyon. Amén. Creo que el hermano Soto lo dijo. M sonje Que son Pastè poquito como Soto di. gelatina. Hay que tener cuidado cómo se dicen las cosas. Ou dwe pran pran tèt ou pou w kapab di bagay yo jan yo dwe di a. Gelatina, ¿sabes la gelatina? W ap leve tankou jelatin. Amén, porque hay que tener cuidado cómo se dicen las cosas. Ou bezwen konnen jan pou di bagay yo. Así usted no puede crecer. Se konsa ou kapab grandi. El tema de la prox de la del retiro de la próxima semana es crecimiento. E tèm retrè sa a se grandisman. Amén, crecimiento. Grandisman. Y la iglesia crece. Legliz la grandi. En todos los aspectos. Nan tout aspè. Si usted y yo crecemos. Si ou menm, mwen menm nou grandi. Porque la iglesia no es el pastor. Pas, legliz la se pa pastè. El pastor sin miembros no hay iglesia. Pastè san manm pa gen legliz. Miembro sin pastor no hay iglesia. Manm san pastè pa gen legliz. Amén, hermanos. Amèn, frè yo. Nosotros tenemos que crecer juntos. Nou tout nou dwe grandi ansanm. Amén, hermanos. Amèn, frè yo. Usted tiene que ver a Dios. Nou wè Bondye. Decir: "Yo quiero crecer." Di wi, m vle grandi. Alabanza a Jesús. Amén. Yo quiero crecer, no Mwen vle importa. grandi. Yo Sa pa quiero enpòtan. crecer. Mwen vle grandi. Es duro, Li di. pero ¿qué me quieres enseñar, Señor? Pou sa, ¿Qué me quieres decir, Señor? ki sa m vle di, Seyè? ¿Qué quieres enseñarme, Señor? Ki sa m vle anseye nan men, Seyè? Hermanos, Frè m. si fuera por palabra fuerte Si m mete yon pawòl ki fò, o trato, trete, etcétera, etc. yo no estaría aquí. Mwen pa t la. Pero yo sé en quién he creído. Mwen konnen ki sa m ap di. Yo sé que Dios me ha traído a esta obra. Mwen konnen Bondye mete m nan lèv sa. Yo sé que esta obra es de Dios. Mwen konnen lèv sa se pou Bondye. Amén. Este campo de Bonaire E kan Bonaire casi me rompe, li prèske kraze. Pero no me rompió, Men li pa kraze. Porque Dios me guardó. Bondye pran swen. Pero hay que soportar. Nou dwe sipòte. Si le cuento cuántas cosas hay que soportar, Malgre tout bagay vini, mwen sipòte. El enojo de usted no es nada. El Fache, enojo de fache, usted no es fache de, nada. De ou menm, li pa anyen. Aleluya. Amén, hermanos. Amèn. Crecimiento. Grandisman. Tenemos un testimonio, hermanos. Hermana Aida también nos va a testificar en esta noche. Nou gen yon temwayaj anplis, se Aida. Amén. Yon temwayaj. Frè. Había un buen ambiente. Gen yon trè bèl anbyans. Amén. Aún no, hermano Juni. Oh non, frè Juni. Hermano Juni le dejó relajado, ¿no, hermana Jacqueline? ¿No, no llegó relajado? Amén. Pon tu mano aquí y haz así. Mete men la. Hermana Aida con nosotros. Gloria na Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Mi ke yama Dios danki, hopi danki ku el a permití mi bai Colombia. For di 2 luna promé ya mi ta sinti den mi ser un deseo, un anhelo pa bai. I mi ta puntra mi mes ta kiko Dios tin pa mi den konvenshon, kiko Dios tin pa mi sobre e deseo tabata grandi. I segun e dianan ta yega serka, mi tabata sinti mas i mas. I mi tin ku bisa ku mi tabata lucha, rumannan, ku kansansio físiko, kansansio emoshonal. Pa mi no bisa kansansio mental. Hopi kansá mi tabata. Tabatin momentonan mi tabata sinti mi manera, un físika manera di 60 aña. Anto mi ta bisa Dios ta kon lo ta ora mi tin 60 aña. Te kon mi ta bisa kita for di un par di aña promé, mi tatin un par di aña ta kana ku esei. Pero den konvenshon aki mi a risibí un fortalesa. Mi mes a keda sorprendí. Dios a traha di paden bai pafó. I mi a gosa hopi den konvenshon, un konvenshon hopi liber, manera pastor a bisa un armonia hopi bunita entre nos komo rumannan. Dios a hasi hopi kos den mi bida, amèn. Hopi kos tan profundo, hopi kos tan personal. M'a risibí konsuelo, m'a risibí fortalesa, m'a risibí direkshon, m'a risibí eksortashon i tur pa e gloria i honra di Dios. Algu ku a resaltá den un di e maintanan, segun mi ta e mesun mensahe ku hermana Naomi ta papia di dje, ora ku e ex supervisor di Puerto Rico tabata prediká. Promé ku e mensahe durante alabansa, durante adorashon, mi tabata yora den presensia di Dios, pero di gratitut. For di mi ser tabata sali un gratitut na Dios, paso mi tabata realisá kuantu kos Dios a hasi i tabata hasiendo den mi, ku mi bida i a traves di mi bida, amèn. Hopi bia nos ta asina enfoká riba e un kos negativo ku ta pasa den nos bida, ku nos ta pasa por alto tur e hopi bendishonnan ku Dios ta duna nos. I e momento di un gratitut inmenso den mi ser i mi tabata bisa Dios, mi no ta meresé, mi no ta meresé. I segun mi ta ekspresá den mi kurason na Dios, tur e kosnan grandi i bunita ku e ta hasi ku mi i pa mi, e ta respondé mi den mesun momento i e ta bisa mi grasia, grasia, ta grasia. I durante e mesun mainta e pastor ta papia tokante di grasia di Dios, amèn. Pa Dios mustra mi ku su grasia eigenlijk ta sufisiente pa nos i ku ta pa su grasia mi ta akinan i ta pa su grasia mi tin loke mi tin i ta pa su grasia mi por hasi loke m'a hasi i pa su grasia mi por duna lokual kisas mi por a duna. I mi ke enkurashá mi rumannan pa laga nos sigui pone nos mirada riba Señor, sigui konfia Dios. No konfia den nos mes, paso nos mes ta Decepciona nos mes, amen. Pero Dios ta yuda nos y e ta saca nos padilanti. Y algo cu mi ta tin den mi mente cu toch mi no ke keda sin comparti cu mi rumannan, no bay convencion, no mester ta un, mester tin argumento pa no bay. Natural semper tin situacionnan den nos bida, pero mi ta kere tabata mi manera di confia Dios, no ta pasobra por ta nos tin un bon trabou of un bon salario, Nos por posponé kosnan di Dios. Nos tin ku pone Dios na promé lugá. I for di aña pasá yanüari ora nos a bin fo'i Colombia hopi bendishoná. Pastor a bisa otro aña nos ta bai. I mi tin ku bisa ku for di e siguiente luna mi a kuminsá apartá un tiki sèn tiki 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 tur luna. I mi ke enkurashá mi rumannan pa hasi esei. Pa no ta finansa ta nos argumento di ultimo momento dikon nos no por bai. Paso Dios ke bendishoná nos, amen. I ora nos pone Dios na promé lugá, Dios ta habri portanan grandi pa nos. Natural nos tin nos tempu di desierto, nos tin nos tempu di eskases, kaminda Dios ta siña nos biba pa fe, amen. Pero ora nos pone Dios na promé lugá, semper nos ta sali ganadó, manera nos pastor a siña nos, amen. Asina ta, mi ke laga e palabra over na pastor. Dios sigui bendiciona mi Amén. hermana. Un aplauso al Señor. Para ti, aleluya. Un aplauso, Señor. Amén. Dos cosas. Amèn. De bagay. Y de verdad yo veía la fortaleza en la hermana Aida. De verite mwen wè fòs nan nan sè Aida. Yo recuerdo el, el- creo que era el domingo, Mwen sonje se dimanch, después del primer culto, se premye sèvis. había mucha gente ahí, como 10 10 mil gente, no sé. Gen anpil moun, te gen 10.000 moun konsa. 11 mil. Ou 11 mil. Y caminamos con las banderas así para uno N ap seguir mache al otro. avèk porque drapo yo konsa. Es una multitud. Kòm yon milti, yon anpil moun. Y ella iba delante, yo que yo observé, ¿no? Ella iba delante. Li t ap mache devan. En el parque, parqueadero, para, hemos parado más afuera, más lejos. Nou ale pi lwen, pi deyò. El domingo a la mañana, después del Nan culto, dimanch maten an. uno está cansado. Nou fatige. Eh, falta un culto más. Te gen yon sèvis anplis te manke. Y ella como una niña. Li menm l ap mache konsa kòm yon timoun. Y, y eso, y con tacones. Eso resaltó. Yo dije, eh, eh, mira la energía Li que di ella sa tiene. fè m sezi, m di, eh, enèji. Y nosotros también nos fuimos bien. Nou te ale byen. Las viejas, hermana Wendy, hermana Sè Wendy, Valerie, Sè Valerie, y yo. Mwen menm. No hemos usado ese, ¿cómo se llama esa cosa? Hermana Marta tampoco. Nou pa. Porque querían todos pedir el rollstool para. Nou pa, nou pa itilize chèz a woulant. Rollstool, rollstool. Chèz a woulant. Silla de ruedas. Alelouya. Si, Amén. chèz a woulant. No le hemos pedido, hermana. Nou pa mande. Caminamos. Nou mache. Yo dije a Zoraida. M di Zoraida. Porque hermana Valerie pidió uno. Sè Valerie te mande youn. Hermana a, a Marta. Sè Marta. Yo dije, yo no voy a pedir, imagínense el M di pastor. mwen menm pral mande nou, mwen menm pastè. Viene con el hermano. No. Yo voy a caminar, aunque tengo M pa dolor, kapab mache, voy m ak doulè, caminando. m ap mache. Y Dios nos ayudó, alabanza. Bondye ede nou. Dios nos ayudó. Bondye ede nou. El cuerpo está recuperando. Kò a rekipere. Pero no necesitamos nada de eso. Nou pa santi anyen de sa. Amén, hermanos. M pa bezwen anyen de sa. Dios es bueno, Dios es grande. Bondye bon, Bondye gran. Alabanza a Jesús. Y había una cosa más que, te, que tenía que decir tocante nuestra hermana Aida. Lòt bagay ke m te vle di de sè Aida. Amén. Amén. ¿Cómo? Una última testimonio para esta noche. Yon dènye temwanyaj aswè a. ¿Quién quiere ir? Hermana Jandeline. Sè Jandeline. Pase usted. Alelouya, glwa a Dye. Entonces el jueves. Jedi si Dye ve. Usted va a testificar. Ou va temwanye. Hermano Aquilino. Frè Aquilino. Jueves también. ¿Quién más hay? Hermana Marta. Sè Marta. Pase. No sabemos si en la tierra estamos el jueves aún. Amén. Nou pa No. konnen si gen tan pou jedi. Deja para mañana lo que puedes hacer hoy. Sa sa nou va fè pou demen an, n ap fè l jodi a. Hermana Mara también fue. Sè Marta tou li ale. De pie. Li mache. En esa actividad. Nan aktivite sa. Ken ta biba? Na su nomber. E gloria y honra ta pa nos Dios. Mi ruman mi ta gradeci Dios tambe na primer lugar cu mi tambe por a bay e convencion na Colombia. Mirando cu dia di Panama mi a testifica cu lo ta ultimo biaha y Elias bisa mi mama no maske cu ta den stoel di rolstoel mi tin cu hinca mama nos ta bay. Mi di awel ok ta bon. Ora ku pastor a bisa ku e tin konvenshon pa Colombia, Elias a bisa su kara wak mi, e di, Mama, nos ta bai? Pa fe mi di, Mi ta bai. I Dios a glorifiká di un manera spesial rumannan, tantu físika i tambe el a promové pa nos por a bai. I mi por bisa tambe ku promé ku esei E malesa tuma control atrobe na mi bida y mi a pensa cu den november pa bay december con mi ta cuminsa pa bay. Rumannan por sa tambe cu mi pastor a haci hopi oracion pa mi, pa mi pia cu tur eseynan. Mi a sigui confia Dios. Mi di, Señor, si mi tin cu bay Colombia, abo glorifica. Dianan ta yegando, mi ta crekeche, Tata yuda mi. Dios a glorifica y di berdad nos a pidi rolstoel. Pasobra un bia ora mi a bay haci un MRI, ora mi a bini rumannan, ora mi a subi trapi di e avion bode baha e di dos cu mi a banda Corsou pa subi, pa bode baha, nan mester a carga mi hinca mi den rolstoel. Mi a yega Kòrsou, nan a kore mi den ròlstul, ora e biaha avion meskos, ora mi a yega Boneiru den ròlstul, te asta ora mi a yega serka mi yu, nan mester a subi mi den outo. Pero Dios, mi ta yama Dios danki, pasobra El a duna mi fortalesa i El a duna mi forsa den mi pianan pa mi por kana. Tin ora e no ta bai enton tin ki krekeché, pero El a yuda mi ku mi no ta tin mester di ròlstul. Kaminda mi tabata kansa, mi yunan tabata mi sosten, mi tabata pone man riba nan lomba i mi tabata bai, mi ta glorifiká Dios. Pero e konfushon tabata dushi, ruman. Bèrdat den promé, ora nos ta yega, ta ta un gloria di Dios tremendo. I mi por bisa rumannan, e karavana pa Colombia tabata ta precioso. Si rumannan por mira bon, Dios a glorifica cu cinco auto cu nos bandera di Movimiento Misionero Mundial y Boneiru. Ora cu nos tabata pita, tabata tin hopi hende ta para fija como si fuera bon ta kico ta pasando. Pero Dios a glorifica y despues otro tabata para bati na porta puntra nos di ken e bandera ta, di unda, cua pais. Pero ta tin ruman Wendy mes a pensa cu por ta no habi porta, nos di no, mi tin cu bisa nan cu nos ta di Boneiru pa nan sa no. E ora ey nos sa tur eseynan ruman, ora cu nos ta bay aden tambe caravana, Bandera di Boneiru tambe a impaktá e pueblo di Dios, pasobra nan tabata puntra nos da di unda nos tabata ta. Nos di ku nan, nos ta di Boneiru, un pais chikitu, banda di Kòrsou ku Aruba, hopi konosé Aruba, hopi konosé Kòrsou, mi di ku nan nos ta den e aero ei. Por ta riba mapa, nos ta un punta chikitu asina aki, pero di e punta chikitu ku nos ta ei, Dios ta glorifiká, pasobra su palabra a bisa di e nos ku ta un pueblo chikitu, e lo bai engrandesé nos. I nos tin ku bisa ku lokual ku Dios bisa nos tin ku para p'e. El a bisa ku e ta bai saka e pueblo di Boneiru aki, e ta bai sak'el. Ku poder di Dios, Dios lo bai mustra e pueblo chikitu aki ku esunnan ku ta grandi ku e lo bai glorifiká. Ta p'esei nos sigui buska di Dios kada dia di nobo, pasobra e lo yena nos pa nos por sigui grandesé e pueblo di Boneiru den tur esunnan ku ta grandi. Dios bendishoná mi rumannan. Un aplauso al Señor. Aplauso Señor. Hermanos, Frè m yo. amén. Hay algunos hermanos que dijeron, vamos el próximo año también. Gen kèk nan frè yo ki di an nou ale lòt ane toujou. Podemos comenzar a orar desde ahora. Nou kòmanse mete Si nos kòmanse sere vamos lajan otra jis vez, el kounye a. próximo año vamos otra vez a Colombia. Amén. Lòt ane nou prale Kolonbi ankò. Pero Men vamos a tener nuestra confraternidad aquí también. nou gen nou gen yon konfratènite la a tou. Amén, hermanos. Amèn Alabanza frè al m yo. Señor. En el 2016 An 2016, fue la última vez que tuvimos una convención en Bonaire. nan dèn, se te dènye fwa nou te gen yon konvansyon nan Boneiru. Pues es tiempo ahora Se tan kounye a, para organizar una confraternidad, hermanos. se pou nou, pou nou òganize yon konfratènite. Naturalmente tengo que informar al presidente, Natiralman nou dwe enfòme nan prezidan, que es nuestro supervisor también, ki sipèvizè nou tou. pero vamos a organizar la confraternidad que todos pueden estar en esa An nou confraternidad. òganize yon konfratènite pou yo tout kapab la tou. Y los que Ansanm avè nou. pueden E sa ki kapab, irán a Colombia también, yo kapab ale Kolonbi tou. porque hay que tomar días libres, amén. Nou dwe pran jou lib. Pero vamos a tener nuestra confraternidad el año que viene. An nou gen konfratènite nou ane k ap vini an. Amén, hermanos. Amèn, frè m yo. ¿Cuánto dan gracias al Señor por An esto? nou kapab di Bondye mèsi pou sa. Pues esta vez salió como 800 dólares. Ane sa li soti kòm. Más caro, salió casi 1000 dólares. Prèske 1000 dola. Amén. Yo creo con 1100. Mwen kwè ke avèk 1100. Es suficiente para Li sifi. tu hotel, Ou otèl, estadía, jou yo, alquilar un carro. Pou nou kapab lwe yon machin. Amén, 1100 por persona. 1100 pa egzanp. Amén. Entonces, ya saben. La nou konnen. Comienzan a orar. Kòmanse sere lajan. Y hazlo también en vacaciones para tu familia. E pou nou kapab al an vakans avèk fanmi nou. Bonitos moles. E ki trè bèl. Centros comerciales. Sant komèsyal. Los hermanos gozaron en los centros comerciales. Si moun yo rejwi, mesye dam yo rejwi nan sant Usted se dio komèsyal. cuenta, amén. Alabanza al Señor. Gloria a Y Dios. fuimos a un zoológico también. Nou gen gen kote lòt bò a zewolojik tou. No fuimos a Cartagena. Nou pa ale Cartagena. Pero si el próximo año es en Barranquilla, tal vez sí vamos a Cartagena esta vez. Pero Lòt preparado. ane si nou ale Barranquilla, nou pral nou pral Cartagena. Amén. Dios es bueno, Dios es grande y damos Bondye gracias bon, al Bondye Señor. gran, nou di Bondye Dye mèsi. Y el jueves vamos a seguir con los testimonios. Jedi si Dye vle nap kontinye avèk temwayaj yo. Amén. Aún hermana Elna y hermana Dilia no me contaron cómo fue esa semana que no estábamos. Jiska mentnan sè Elna ni sè Dilia pa ko rakonte nou kisa ki pase, kòman sa te ye. Pero asumo que todo fue perfectamente bien. Mwen kwè ke tout bagay te ale trè byen. Amén. Amén. Alabanza al Señor. Hermanos. Frè m yo. Por favor. Silvouplè. Por usted. Pou nou menm. La próxima semana. Lòt semèn. Haz un esfuerzo. Fè yon efò. Le voy a decir una revelación. Mwen pral bay yon revelasyon. Que Dios me dio. Bondye ban mwen. Para todos ustedes. Pou nou tout. Vendrá dolor de cabeza. Pral vin gen tèt fè mal. Vendrá dolor de espalda. Pral genyen. Vendrá mucho Doulè trabajo en el do. trabajo, usted tiene que seguir trabajando. E travay ke nou ap fè, nou dwe kontinye travay. Vendrá dolor de rodilla. Pral pral gen doulè jenou. Vendrá. Pral gen. No deje que eso te deja perder tu bendición. Pa kite sa fè nou pèdi benediksyon nou. Con dolor o no dolor, venga. Avèk doulè, ni doulè, vini. Venga. Vini. Alabanza al Señor para gozarnos Pou nou kapab rejwi en nuestro retiro. nan retrè sa. Alabanza al Señor, amén. Amén. Y con eso despedimos a nuestros seguidores. Avèk sa nou despidi avèk moun ki branche nou yo. El jueves va a haber sonido desde el comienzo. Alabanza al Señor. Jedi si Dye vle, n ap tann nou depi kòmansman. Hasta el jueves. Jiska jedi. Una noche más de testimonio. Yon sware anplis de temwanyaj. Alabanza a Jesús. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile Señor,